Na Vosa Vakaibalebale wase 26. Me vaka na uca vulavula ena vula i katakata, kei na uca ena vula i mago, sa vaka kina sa sega ni kilikili kei na lialia na vakarokorokotaki. Me vaka na siparo sa veiseyaki, kei na kakabace sa veivukayaki, sa vaka kina na veivatonaki wale ena sega ni yaco. Sa kena na ose na waqaliqali, sa kena na asa na itarovi, kei na iwaro ki na dakudra na lialia. Mo kakua ni sauma na nona vosa na tamata lialia me vaka na nona lialia, de ko sa vakataki koya tale ga. Mo vosa vua na lialia me vaka na nona lialia, de nanumi koya ga me vuku. O koya sa tala na tamata lialia ena dua na ka, sa muduka na yavana, ka sa gunuva na ka ca. Sa sega ni tautauvata na yavana na gera, sa vaka kina na vosa vakaibalebale ena gusudra na lialia. Me vakataki koya sa tauca na vatu talei ki na ibinibini vatu wale, sa vaka kina ko koya sa vakarokoroko vua na lialia. Me vaka sa lau na voto ni kau ki na liga i koya sa mateni, sa vaka kina na vosa vakaibalebale ni ra sa cavuta ko ira na lialia. Me vakataki koya na dauvavana sa vuetaki ira kece ga na tamata, sa vaka kina ko koya sa volia na lialia kei ira era sa lako voli tu. Me vaka na koli ka lesu tale ki na nona lua, sa lesu tale vaka kina na lialia ki na nona lialia. Ko sa kunea li na tamata sa nanumi koya ga me vuku? Sa vuku cake vei rau ko koya sa lialia. Sa kaya na yalo vucesa, e dua na laioni ka tiko ena sala. Sa dua na laioni sa tiko ena saqata. Me vaka na isogo ni katuba sa veilakoyaki ena kena iruberube, sa vaka kina na vucesa ena nona imocemoce. Sa tonisua na kena na vucesa ena dari, ka sa dredreta ni kauta tale mai ki gusuna. Sa nanumi koya ga me vuku na vucesa, ka lialia ko ira na tamata e lewe vitu era sa tukuna rawa na ibalebale ni ka. O koya sa lako voli tu ka leleca me nona na nodra veileti na tani, sa vaka e dua sa taura na daligana e dua na koli. Me vakataki koya na lialia dina sa veibiuyaka na bukawaqa, kei na gasau kei na mate. Sa vaka kina na tamata sa vakaisina na kai nona, a qai kaya, na noqu veiwali ga, ni sa sega ni bukani na bukawaqa sa boko kina. Ia ni sa sega na daukakase, sa sega na veileti. Me vaka na qilaiso ki na qilaiso waqa, kei na buka ki na bukawaqa, sa bukuna vaka kina na veileti na tamata dauveileti. A nona vosa na daukakase sa vaka na vue, ka sa lau sara ki na vu ni loma ni tamata. A tebe ni gusu katakata kei na yalo sa ca, sa vaka na bilo qele sa boro ena butubutu ni siliva. O koya sa veicati sa vosa vakaveivakaisini, ka sa binia na lasu e lomana. Ni sa vosa vakavinaka ko koya, kakua ni ko vakadinata. Ni sa vitu na ka vakasisila sa tiko e lomana. Sa ubi ena lasu na nona veicati. Ia ena vakavotui na nona ca matadra na isoqosoqo. O koya sa kelia na ikeli ena lutu kina. O koya tale ga sa vaqiqica na vatu ena qiqi tale mai vua. A yame lasulasu sa cati ira era ca kina. Ia na gusu ni veicavilaki sa ia na veivakarusai. Wase 27. Mo kakua ni boletaki iko ena vuku ni ka mo cakava ena mataka, ni ko sa sega ni kila se cava ena yaco ena dua na siga. Me dokai iko na tani, ka me kakua ga na gusumu. Io, na kai tani ga, ka me kakua ga na tebe ni gusumu. Sa ka bibi na vatu, sa ka bibi tale ga na nuku. Ia sa uasivi cake na kena bibi na nona cudru na tamata lialia. Sa lecava na loloma na cudru, ka sa vaka na waluvu na cudru waqawaqa. Ia ko cei me tiko rawa ena mata i koya na dauvuvu? Sa vinaka na veivunauci votu, ka ca na loloma vuni. Sa cakava na ka dina na weka ni tamata ni sa ia na veivuetaki. Ia sa nona veivakaisini ga na meca ni sa ia na veireguci. A tamata sa mamau sa cata na qanioni. Ia sa kamikamica na ka gaga kece ga vua sa via kana. Me vaka na manumanu vuka sa lako sese tani mai na kena isu, sa vaka kina na tamata sa lako sese tani mai na nona yasana. A ilumu kei na isaluaki sa vakamarautaka na loma ni tamata. Sa vaka kina na kena kamikamica na wekana ni sa bose vata kaya mai na vu ni yalona. A wekamu kei na weka ni tamamu mo kakua ni biuta. Ia mo kakua ni lakova na vale nei tacimu ena siga ko rarawa kina. Ni sa vinaka na kai nomu sa tiko voleka ka ca na tacimu sa tiko vakayawa. Mo vuku, na luvequ, ka vakamarautaka na lomaqu. Me dua na vosa meu tauca vua sa beitaki au. O koya sa yalomatua sa kunea na ca, a sa vunitaki koya. Ia ko ira sa sega ni vuku era sa lako tu yani, ka ra sa kana rarawa. Kauta na nona isulu sa ia na veiyalayalati ena vuku ni kai tani, ka kauta na nona ivakadinadina ena vukuna na yalewa tani. O koya sa vosa vakalougatataka vakadomoilevu na kai nona, ka sauta sara ena mataka caca, ena wiliki vua me nona ruru. A tuturu sa sega ni mudu ena siga ni uca levu, kei na yalewa dauveileti sa rau tautauvata. Ko koya sa via tarovi koya sa tarova na cagi, ia na ligana imatau sa tara na ilumu. Sa vagatai na kaukamea ena kaukamea, ia na tamata sa vagata vaka kina na mata ni wekana. O koya sa vakatawa na vu ni lolo ena kania na vuana. Sa vaka kina ko koya sa dau qarava na nona turaga ena dokai. Me vaka sa ilovi ena wai na mata ni tamata, sa ilovi vaka kina na yalo ni tamata ki na tamata. Na ibulubulu kei na rusa sa sega ni mamau rawa. Sa vaka kina na mata ni tamata sa sega ni mamau rawa. Sa vakatovolei na siliva ena kuro, kei na koula ena lovo. Sa vaka kina na tamata ena gusu i koya sa dokai koya. Kevaka sa lauvutu ena sedre kei na ivutu e dua na tamata lialia kei na sila, ena dredre ni takali vua na nona lialia. Mo kila deivaka se vakaevei na nomu qele ni sipi, ka raica vakavinaka na nomu qele ni pulumakau. Ni sa sega ni tawa mudu na iyau. Ia na isala vakaturaga ena yaco tiko li ki na itabatamata kece ga? Sa tubu mai na co, a sa rairai mai na buroro. A sa covi na veico mai na veiulunivanua. Na luve ni sipi sa rawa kina na nomu isulu, kei na me sa ivoli ni nomu were, kei na wai ni sucu me icoi ni kemu madrai, kei na kedra na nomu lewe ni vale, kei na ka me ra bula kina na nomu gone yalewa. Wase 28. Era dro ko ira na tamata ca ni sa sega e dua sa vakasava. Ia ko ira na yalododonu era sa qaqa me vaka na laioni, ni sa caka cala na vanua sa lewe vuqa kina na kena turaga. Ia ena vuku ni tamata vuku ka dau kila ka, ena vakataudeitaki kina vakadede. Na tamata dravudravua sa vakasaurarataki ira na dravudravua, sa vaka na uca taubi sa oti kina na kakana. Ko ira sa biuta na vunau era vakacaucautaka na tamata ca. Ia ko ira era vakabauta na vunau era veivunauci kei ira. Ko ira na tamata ca era sega ni kila na ivalavala dodonu. Ia ko ira era qaravi Jiova era sa kila rawa na ka kece ga. Sa vinaka na dravudravua sa muria na nona yalododonu, ka ca ko koya sa ivalavala vakaveve, io, kevaka sa vutuniyau. O koya sa vakabauta na vunau sa gone vuku. Ia ko koya sa tiko vata kei ira na daukana sa vakamaduataki tamana. O koya sa kuria na nona iyau ni sa soli lavo me vakaisausaumi vakatawa dodonu, ena kumuna me nona na tamata sa dau lomani ira na dravudravua. O koya sa vaqara tani na daligana me kakua ni rogoca na vunau, ena ka vakasisila na nona masumasu. O koya sa vakasesea na yalododonu me lako sese ena sala ca, ena lutu ko koya ki na nona ikeli. Ia ko ira na yalododonu era na taukena na vinaka. A tamata vutuniyau sa nanumi koya me vuku, ia na dravudravua sa lomavuku ena vakatarogi koya. Ni ra reki na yalododonu sa levu na kena marau. Ia ni ra sa vakalevulevui na tamata ca, ena qai qarai na tamata. O koya sa ubia na nona ivalavala ca ena sega ni tamata yaco. Ia ko koya sa vakatusa ka biuta ena lomani. Sa kalougata na tamata sa rere tiko ga. Ia ko koya sa vakaukauwataka na yalona ena yacovi koya na ca. A turaga ca sa lewai ira na tamata dravudravua. Sa vaka na laioni sa tagi kei na pera daukata. A turaga sa sega ni vuku sa dau vakasaurara vakalevu tale ga. Ia ko koya sa cata na kocokoco ena vakabalavutaka na nona bula. A tamata sa ia na veiraravui ena dro ki na ikeli, me kakua e dua na tamata e vakabula. O koya sa lako vakadodonu ena bula, ia ko koya sa ivalavala vakaveve ena bale vakasauri. O koya sa dau cakava na nona were ena levu na kena. Ia ko koya sa muri ira na tamata wale ena levu na nona dravudravua. A tamata lomadina ena vakalougatataki vakalevu. Ia ko koya sa kusarawa ni vutuniyau ena sega ni donu. Sa sega ni vinaka me vinakata loa na tamata, ni na caka ca na tamata ko ya me dua kina na tiki ni kakana. O koya sa kusarawa ni vutuniyau sa mata ca, a sega ni nanuma ni na yaco vua na viakana. O koya sa vunauca na tamata ena lomani e muri, ka na ca tiko koya sa vosa veicavilaki. O koya sa butakoca na ka nei tamana se tinana, ka kaya, sa sega ni ca, sa i koya oqo na ikarua ni dauveivakarusai. O koya sa yalo levu sa dau vuna na veileti, ia ko koya sa vakararavi vei Jiova ena vakamamautaki. O koya sa vakararavi ki na lomana sa lialia, ia ko koya sa ivalavala vakavuku ena vakabulai. O koya sa dau soli ka vua na dravudravua ena sega ni viakana, ia ko koya sa tabonaka na matana ena vosacataki vakalevu. Ni ra sa vakalevulevui na tamata ca, era sa qai vunitaki ira vakai ira na tamata, ia ni ra sa rusa, era qai lewe vuqa mai na yalododonu. Wase 29. O koya sa dau vunauci ia sa vakadomoqataki, ena vakarusai vakasauri, ka sega na ka me bula kina. Ni ra sa lewa na yalododonu, sa rereki na tamata. Ia ni ra sa lewa ko ira na ivalavala ca, era sa qai tagi na tamata. A tamata sa vinakata na vuku sa vakamarautaki tamana. Ia ko koya sa tiko vata kei ira na dautagane sa vakayalia wale na nona iyau. A tui sa lewa vakadodonu sa vakadeitaka na vanua. Ia ko koya sa dau taura na isolisoli sa vukica. A tamata sa vosa veicavilaki vua na kai nona sa teivuka na lawa me rawa na yavana. Ni sa caka cala na tamata ca, sa tacori kina. Ia na yalododonu sa dau sere ka marau, sa vakananuma na yalododonu ki na nona tiko vakaca na dravudravua. Ia na tamata ca sa sega ni via kila. Na tamata dau veivakalialiai sa tacori kina na koro. Ia ko ira na tamata vuku era vakadaroya na cudru. Kevaka erau sa veileti na tamata vuku kei na tamata lialia, se cudru se dredre ko koya, sa na sega ni vakacegu. Ko ira na liga ca era sa cati koya sa yalododonu. Ia ko ira na yalododonu era gumatua me vakabulai koya. Sa tukuna kece na lomana na yalo lialia. Ia ko koya sa vuku sa galu mada, ka qai vosa e muri. Ke vakarorogo na turaga ki na vosa lasu, ke sa tamata ca ko ira kece na nona dauveiqaravi. Na dravudravua kei na dauvakasaurara erau tiko vata. Sa vakararamataka na matadrau ruarua ko Jiova. A tui sa lewai ira vakadodonu na dravudravua, ena vakataudeitaki me sega ni oti na nona itikotiko. A kuita kei na vunau sa vakayacora na vuku. Ia na gone sa biu wale tu me veitalia sa vakamaduataki tinana. Ni ra lewe vuqa mai na tamata ca, sa levu cake tiko na ivalavala ca. Ia ko ira na caka dodonu era na raica na nodra bale. O vakavulica na luvemu, ena vakacegui iko. Io, ena vakamarautaka na yalomu, ni sa sega na ivakavuvuli era sa rusa na tamata. Ia ko koya sa muria na vunau sa kalougata ko koya, sa bese ni vakavulici ena vosa na dauveiqaravi. Ke sa rogoca, ke sa sega ni via vosa mai, ko sa kunea li na tamata sa dau riri ni vosa? Sa na vuku rawa vei rau ko koya sa lialia. Ko koya sa susuga na nona tamata ni sa gone, ena yaco e muri ko koya me luvena. A tamata dau cudru sa dau vakatubura na veileti, kei na tamata yalo dau veikata sa dau levu na nona caka cala. A nona viavialevu na tamata ena vakasivoi kina, ia ko koya sa yalomalumalumu ena dokai tiko. O koya sa ivotavota kaya na daubutako sa cata na yalona dina. Sa vakabubuluitaki, ia ka sega ga ni tukuna. Na rerevaka na tamata sa da tacori kina, ia ko koya sa vakararavi vei Jiova ena tiko vinaka. Era lewe vuqa era kere loloma vua sa lewa, ia sa mai vei Jiova ga na kena lewa ena vuku ni tamata yadua. A tamata sa sega ni dodonu sa ka vakasisila vei ira na yalododonu, ka sa ka vakasisila vua na tamata ca ko koya sa yalodina. Wase 30. Na vosa i Akuri na luve i Jake, na parofisai ka vosataka ko koya vei Icieli, io, vei rau ko Icieli kei Ukali. E dina niu sa lialia ka rau yalomatua na tamata kece ga, ka sa sega vei au na vuku vakatamata, au a sega ni vuli vuku. Kau sa lecavi koya tale ga na yalo savasava. Ko cei sa cabe cake ki lomalagi se lako sobu mai? Ko cei sa kumuna na cagi ki ligana? Ko cei sa vauca na wai ena isulu? Ko cei sa lesia kece ga na iyalayala kei vuravura? Ko cei na yacana? Ko cei tale ga na yaca i koya na luvena, kevaka ko sa kila? A nona vosa kece ga na Kalou sa savasava. Na isasabai ko koya vei ira kece ga era vakararavi vua. Mo kakua ni vakaikuritaka na nona vosa, de vunauci iko ko koya, ka ko sa kune kina mo tamata lasulasu. E rua na ka ka'u sa kerea vei kemuni, mo ni kakua ni bureitaka vei au ni'u sa bula tiko. Mo ni kauta tani vakayawa vei au na ka lasu kei na vosa lasu. Mo ni kakua ni soli au me'u dravudravua se me'u vutuniyau. Ni vakani au e na kakana sa rauti au, ni'u mamau ka lasutaki kemuni ka kaya, Ko cei ko Jiova? Se'u dravudravua, ka butako, ka cavuta wale na yaca ni noqu Kalou. Kakua ni beitaka na tamata e na ca vua na nona turaga, de vatonaki iko ko koya ka ko sa vakacalai kina. Sa dua na mataqali sa vatonaka na tamadra, ka sega ni vosa vakalougatataka na tinadra. Sa dua na mataqali sa nanumi ira ni ra savasava, ia sa sega ni sava tani na nodra dukadukali. Sa dua na mataqali a ka vakaidina na nodra mataviavialevu, ka sa cecere na dakudaku ni matadra. Sa dua na mataqali sa vaka na iseleiwau na batidra, ka vaka na isele na bati ni galegaledra. Me ra kani ira laivi kina na yalomalumalumu mai dela i vuravura, kei ira na dravudravua mai vei ira na tamata. Sa rua na luve na yalewa na a luka, a rau dau kerekere, Solia mai, solia mai. E tolu na ka sa sega ni mamau rawa, io, e va sa sega ni kaya, Sa rauta: na ibulubulu kei na kete yava, na qele sa sega ni mamau e na wai, kei na bukawaqa sa sega ni kaya, Sa rauta. Na mata sa vakalialiai tamana, ka sa beca me talairawarawa vei tinana, e na cavuta na reveni ni uciwai, ka kania na luve ni ikeli. E tolu na ka e veivakurabuitaki vei au, io, e va ka'u sa sega ni kila: na kena ivukavuka ni ikeli mai lomalagi, na kena idolodolo ni gata e dela ni vatu, na we ni waqa e loma ni wasawasa, kei na ivalavala ni tagane vua na gone yalewa. Sa vakaoqo na nona ivalavala na yalewa dautagane, sa kana ka qusia na gusuna, ka kaya, Au sa sega ni kitaka na ka ca. E tolu na ka sa yavavala kina ko vuravura, io, e va sa sega ni vosota rawa: na tamata wale ni sa buli me turaga, kei na tamata lialia ni sa mamau e na kakana, na lewa vakasisila ni sa vakawati, kei na vada sa veitaravi kei nona marama. E va na ka e vuravura sa lailai, ka sa vuku vakalevu sara: a kadi na yavusa sa sega ni kaukauwa, ia era vakarautaka na kedra e na vula i katakata. A koni na yavusa sa sega so ni kaukauwa, ia sa cakava na nodra vale e na qaravatu. Sa sega na nodra tui na vodre, ia era sa lako kece yani vakamataivalu. A sare sa qasi voli e na ligana, ia sa tiko e na nodra vale na tui. E tolu na ka sa totoka na nodra ilakolako, io, e va sa lako vakatotoka voli: na laioni, o koya sa kaukauwa vei ira kece ga na manumanu, a sa sega ni lesu tani e na vukuna e dua; na ose ni valu, kei na me tagane, kei na tui sa sega ni yaga me vorati. Kevaka ko sa caka vakalialia ni ko sa vakalevulevui iko, se ko nanuma na ka ca, mo tabonaka na gusumu e na ligamu. Ni sa rawa na pata ni sa vakayavalati na wai ni sucu, sa tubu na dra ni sa laukini na ucu, a sa tubu na veileti ni sa levu na cudru. Wase 31. A vosa i Lemueli na tui, na parofisai ka vakavulica vua ko tinana. A cava, na luvequ? A cava, na luve ni ketequ? Ia a cava, na luvequ, ka'u a bubului kina? Kakua ni ko solia na nomu kaukauwa vei ira na yalewa, se na nomu ivalavala ki na ka era rusa kina na tui. I Lemueli, sa sega ni kilikili kei ira na tui, sa sega ni kilikili kei ira na tui me ra gunu waini, se vei ira na luve ni tui me ra via gunu yaqona. De ra gunu ka guilecava na vunau, ka kauta vakatani na lewa e na vukuna e dua sa vakararawataki. Solia na yaqona vua sa voleka ni mate, kei na waini vei ira sa bibi na lomadra. Me gunu ko koya ka guilecava na nona dravudravua, ka sega ni nanuma tale na nona rarawa. Mo vosa e na vukudra na galu, e na vukudra kece era sa lewai me mate. Mo vosa mada, mo lewa vakadodonu, mo totaki ira na malumalumu kei na dravudravua. Ko cei sa kunea rawa na yalewa sa vinaka sara, ni sa iyau levu ko koya ka iyau lailai na rupi? Sa vakararavi sara vua na yalo ni watina, ia sa sega kina ni yaga vua na itoki ni valu. E na caka vinaka vua ka sega ni caka ca, e na veisiga kece ga sa bula kina ko koya. Sa qara na vutika ni sipi kei na lineni, a sa makututaka na cakacaka ni ligana. Sa vaka na nodra waqa na tamata dauveivoli. Sa kauta vakayawa mai na nona kakana. Sa sou e na mataka caca, ka sa solia vei ira na nona lewe ni vale na kedratou, kei na nodratou itavi na nona vada. Sa nanuma e dua na were, ka volia, ia ena ka e rawa ena ligana sa tea na were ni vaini. Sa vauca na tolona ena kaukauwa, ka sa gu levu na ligana. Sa kunea ni sa vinaka na nona ka ni vovoli, sa sega ni boko ena bogi na nona cina. Sa dodoka na ligana ki na ivakawiri ni wa ni sulu, ka sa taura na ligana na itotoka ni lineni. Sa dodoka yani na ligana me soli ka vei ira sa dravudravua, io, sa dodoka na ligana vei ira na luveniyali. Sa sega ni rerevaka na uca vulavula de tauci iratou na nona lewe ni vale, ni sa taqarua na nodratou isulu kece ga na nona lewe ni vale. Sa cakava na itutuvi, sa cula vakamatai me nona. Na nona isulu sa lineni matailalai ka lokaloka. Sa kilai mai na matamata ni koro na watina, ni sa tiko vata kei ira na qase ni vanua. Sa cakava na isulu lineni vakamatailalai ka sa volitaka. Ka sa vakauta na ivau ni sulu vua na dauveivoli. Na nona isulu na kaukauwa kei na itovo vakamarama. Ia ena reki ko koya ena gauna mai muri. Sa vosa vakavuku na gusuna, ia na ivakavuvuli ni loloma sa tiko na yamena. Sa vakaraica vinaka na nodratou valavala na nona lewe ni vale, ka sa sega ni kania na kakana ni vucesa. Eratou tubu cake na luvena me vosa vakalougatataki koya. A watina tale ga sa vakacaucautaki koya ka kaya, "Era lewe vuqa na yalewa era sa ivalavala vinaka. Ia ko iko, ko sa uasivi cake vei ira kece ga. A ka lasu na sawake, ka sega ni yaga na mata vinaka. Ia na yalewa sa rerevaki Jiova ena vakacaucautaki. Solia vei koya na vua ni ligana, ia me vakacaucautaki ko koya mai na matamata ni koro ena vuku ni nona cakacaka." Emeni.